Merci braz avez a deux ken niverus en Irio et Orient. Tu la waye niverus et Kemper hag e Sandrier gar mintinman. Hag evel just neus ket bet ezont den em voda e roazon pegur on eus bet lizer diriaou a berz ar prefeti. Kelouma da zo ye var a zeblant kostez pen ar bet ur postel a viche bekaset gant ar prefet d'an ol tiesker evit degaz da zonj e o redi paia ar forfet skol a bawe lezen Paul Molak. C'est-tu basé au possible et pen ar bet liger Atlantel hag en Ilagvilun ne velom ket perag ne ve fe ket possible amant er Morbihan hag ie e a chou an arvor. Degas a reim da zonj dezo an traouse po an otro da esken ganto en dro. Mais fichant son eus ez a yo varog, ne kebet ez an trao a bawe David Seitek gant enkaden a chevrajou skoazele de obe star d'ar jeu, deux dom a ben da jinch a lezen ur vech, hag e oa kam digam an trao, gant Paul Molak gant deux da ben da jinch a lezen en dro, a bremañ eo kalz kler oc'h an trao, a lezen a zo skler, ar pez a c'hortozom digant ar prefeti, e o eve fe douge douz a lezen. E viche ar skolioù zo vont da c'houlenn ar forfet skol en dro, mais c'hoant on eus bez assur, e vo ar prefeti en o richen, ma zeus dizem gleo pe ma zeus sach bleu gant kumun man kumun, e raio ar stad a labour, evit lakad a lezen da vez a douget. Voti a lezen zo un dra, redo e viche laket e pleus war an da chen, neket evit obervan, on eus afer ar forfet skol, evit a begou resis, evit an implijidi a zo en ur skolioù, a chevrajou skoazele da zo kevrajou kandigam, afer on eus kevrajou padus, evit gelet tuta tud var ir dermen, degemer aneo er skolioù, stuma aneo var ar brezonek, evit o mat deo, evit ma vo postou padus hag a live, evit mat ur bugale, evit ma c'hello bez a nenten brezonek en ur skolioù, evit mat ar skolerien, evit kaout ur skipail pedagogel var ir dermen, ur skipail solut, neket evit obervan on eus afer an archanze, evit kaz var raog ar skolioù, hag evit mar c'helfem ni ol, tud a youlvad, neket kia var ar pendez evit klask lakad ar skol da dreiz beva, mais de dioren ar brezonek en ur skolioù, dioren ur vuez lechel, ur vuez kevredig ezel, traoù youlek, pozitivel evit an tiriat, evit ar brezonek, e ben ar fin, evit pal diwan a bawe 1967 a triugen. Ne on emet ur c'hammet vid mont var raog, labour a vo c'hoaz evit trawal, evel just, ne ket echu en affaire, met ur c'hammet var raog a bouez evo, hag e kendalc'him beteg mono a responchou hag on o bet ar pez zo dled evit om, evit ur bugale, ur familioù, hag ie evit ar brezonek evel just, hag ezim betek pen. Setu, merci braz diolch hag ken a vo ur vechal. Merci Marie.